Baya ke premannya, baya ke preman dia. Menyana tupa yang le preman di sini dalam proyek yang baik Kenapa? Baqiyatullahi khairul lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karimi wa azimi sultanik Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al alimul hakim Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'allamtana wa zidna Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'allamtana wa zidna ilma Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzaban nar amma ba'du Para hadirin sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Saudara-saudaraku ikhwati fillah Alhamdulillah kita melewati malam pertama malam 21 Sebahagian daripada kita yang melaksanakan i'tikaf, mudah-mudahan Allah kabulkan Salat kita, qiyam kita, zikir kita dan kira'ah kita Dan semoga Allah berjumpakan kita dengan malam Lailatul Qadar Amin Ya Rabbal Alamin Sambil menunggu datang syuruk Kita akan membaca tafsir Mengkaji ayat Al-Quran Surat Hud Ayat ke-84 dan seterusnya kita akan membaca daripada kitab Jami' li Ahkamil Quran tafsir Al-Qurtubi. Kita akan melihat tentang kisah iman. Kita bicara tentang masalah ayat-ayat iman, macam masalah, masalah kisah tentang iman. Kisah Nabi Shu'aib bersama dengan kaum beliau yaitu kaum Madian. Banyak kisah ini disebutkan Allah dalam berbagai macam surat Allah sebutkan tentang kisah Nabi-Nabi terdahulu dengan kaum mereka Dan kita dapatkan setiap Nabi itu dengan kaumnya punya masalah sendiri Punya masalah khusus yang berbeda Karena setiap kaum itu punya masalah sendiri dia Jadi masalah yang dihadapi oleh para ambia terdahulu juga berbeda-beda masalah kaum Nabi Shu'aib berbeda dengan masalah kaum Nabi Soleh atau orang orang Ad. Ya. Tetapi kita lihat bagaimana penentangan mereka terhadap Nabi dan bagaimana kemudian kesudahan mereka itu semua Allah rekam Allah jelaskan kepada kita dalam Al-Quran dan tak lain adalah untuk di, uh, di terus Allah sebutkan kisah mereka ini tak lain adalah supaya menjadi pelajaran bagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita. Dan yang nantinya apakah masalah kaum-kaum terdahulu itu ada? Ada enggak pada pada umat Nabi saat ini? Selainnya kalau misalkan ditanya itu kan kisah-kisah umat terdahulu Ustaz. Memangnya masalah mereka itu akan terjadi pula lagi dalam umat Nabi Muhammad. Kalau enggak terjadi lagi, yang enggak akan, enggak akan di, enggak akan diceritakan oleh Allah ini. Justru diceritakan ini supaya kalaulah terjadi kita insaf kita tahu bahwa ternyata ini terjadi pada umat yang terdahulu. Maka jangan sampai kita umat Nabi Muhammad ini mengulang kesalahan yang sama untuk kedua kali dalam sejarah kehidupan kita. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca surat Hud ayat ke-84 sampai seterusnya. Wa ila madyan akhahum Syu'aibah. Qala ya qaumi'budullaha ya ma lakum min ilahin ghairuh. Wa la tanqusul mikiala wal mizan. Inni arakum bi khair wa inni akhafu alaikum azab yawmin muhit dan Allah berfirman yang artinya wa ila madian dan kepada kaum madian akhahum syuaiba diutus kepada mereka saudara mereka syuaib ya madian ini siapa ada dua pendapat para ulama tafsir madian ini pertama adalah nama daripada anak Nabi Ibrahim. Jadi ini keturunan anak Nabi Ibrahim, Madian bin Ibrahim. Ada pendapat yang kedua mengatakan Madian itu adalah merupakan nama kota, ya, bukan nama orang. Nah. Wallahu alam mana yang lebih benar? Yang pasti ini adalah nama daripada sebuah kaum, ya. Yang pernah ada yang diutus kepada mereka Akhahum Shu'aibah jadi saudara mereka Shu'aib Bahawa Nabi Shu'aib ini Dijadikan sebagai Nabi oleh Allah ya, Itu bukan orang luar Tetapi dari kaum orang Madian itu sendiri ya, Bukan orang pen, orang pendatang ke situ Bukan Tapi akhahum saudara mereka sendiri Ada hubungan persaudaraan mereka dengan Dengan Nabi mereka Dan kita lihat bagaimana Allah mengatakan akhahum syu'aiba akhahum sholiha kepada mereka saudara mereka karena apa ada hubungan persaudaraan di sini ini penting untuk kita paham kita tahu bahwa dakwah itu mulus dakwah itu akan kena dakwah itu akan lancar dan mudah mengajak orang mudah kalau apa akha ada ukhuwah di sini ada persaudara ada persaudaraan kalau kita mengakui nyan lon, itu lain cerita tu. Orang Aceh kalau gue punya kata pegah, nyan ciara lon Ya, ya lain cerita aja. Nyan lon itu walaupun dia menentang tetapi enggak akan apa-apa. Karena apa? Walaupun begitu nyan syihara". Tapi kalau putus tali saudara, ini bahaya. Ya. Kadang kita beda pendapat tapi karena saudara lain cerita. Tapi beda pendapat enggak ada hubungan persaudaraan lain, lain cerita pula nah akhaum jadi kita lihat yang diutus kepada orang-orang kepada orang madian itu adalah dari mereka sendiri syuaib nabi syuaib ya qala ya qaumiybudullaha ilahin ghairuh ya beliau mengajak berseru apa wahai kaumku sembahlah Allah dan tidak ada adalah bagi kalian tuhan selain darinya Pertama sekali ya, disuruh adalah semua nabi-nabi, bahkan nabi soleh kita dapatkan redaksi yang sama juga. Nabi-nabi sebelum Nabi Syuaib diceritakan dalam Al-Qur'an, semua mereka mengat mengatakan ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin ghairu. Wahai kaumku, sembahlah Allah dan tidak ada tuhan selainnya bagi kalian bahawa semua dakwah para ambiya yang pertama adalah sama dalam masalah akidah masalah akidah tidak ada bedanya kalau dalam masalah syariat beda ya ada beda syariat kontennya beda kontennya mungkin ya berbeda syariat Nabi Muhammad dengan syariat Nabi Musa syariat Nabi Isa begitu juga syariat Nabi Ibrahim mungkin saja beda ya kontennya beda ya tetapi masalah akidah kalau kita bedakan akidah dengan dengan syariat ya syariat itu sesuatu yang praktis amalan kalau akidah sesuatu yang berupa keya, key, keyakinan maka dari sisi keyakinan kepercayaan akidah maka tidak ada beda nabi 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 semua nabi nabi itu disuruh apa yang pertama sekali dalam dakwah itu tak lain adalah bicara masalah akidah sebelum bicara masalah amalan. Ya. Ini kita lihat Nabi Allah menceritakan Nabi Syuaib juga seperti itu. Beliau menyerukan akidah dulu. Tidak ada Tuhan selain Allah bagi kalian untuk kalian sembah, tidak ada. Sembahlah Allah. Jangan sekutukan Allah. Jangan menganggap ada Tuhan, ada berhala, ada sesuatu kekuatan apapun di bumi ini yang mampu memberikan manfaat dan mudarat bagi kalian dan tidak ada yang berhak untuk diagungkan dan dipersembah di atas bumi ini kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Ini dulu. Kemudian Nabi Syuaib bilang apa? Wala tanqusul mikyala wal mizan. Dan janganlah kalian mengurangi takaran dan timbangan. Inni arakum bi khair, sesungguhnya aku melihat kalian ini baik-baik saja wa inni akhafu alaikum adza yaumin muhit dan aku takut ke atas kalian terhadap hari yang membinasakan atau azab yang membinasakan. Nabi Syuaib katakan dulu masalah akidah, masalah tauhid. Kemudian beliau katakan janganlah kalian mengurangi takaran dan timbangan. Ini masalah kaum Nabi Syuaib ini. Mengurangi takaran dan timba dan timbangan. Ini masalah kaum Nabi Syuaib yang tidak ada pada kaum نبي امرين يا yeah. اني اراكم بخير yeah. كانوا مع كفرهم yeah. هم اهل بخس وتطفيف كانوا اذا جاءهم البائع بالطعام اخذوه بكيل زائد واستوفوا بغايه ما يقدرون عليه وظلموا وان جاءهم مشتر للطعام باعوا بكيل ناقص Masalah kaum Nabi Syuaib ini apa? Mereka mengurangi takaran dan timbangan. Seperti apa contohnya? Salah satu praktik mereka ya, kalau mereka membeli ini pedagang ini. Mereka membeli makanan dari dari orang. Jadi pedagang beli makanan dari orang lain, maka itu betul-betul timbangannya dipaskan, tidak boleh kurang, tidak boleh lebih. Karena dia membeli dari orang lalu kemudian setelah dia beli dia jual dia jual kepada yang lain itu mesti dia kurangi kalau dia beli muge bahasa kita nyonya muge but muge pada masa urung Nabi Syuaib ni itu apa kalau dia beli makanan dia beli barang itu harus betul-betul sesuai dengan timbangannya tapi kalau dia jual dia kurangi sebisa mungkin dia kurangi sebisa mungkin. Nyambut toke ngan muge pada masa kaum Nabi Syu, Nabi Shuaim. Lawe nyona mendang lagi. Eh? Kaum Nabi Muhammad ada seperti itu. Kalau di kampung misalkan, ni di kampung, muge muge capli, muge muge uh, beli cabai misalkan. Karena orang kampung saya sering beli cabai. Apa jual cabai gitu. Mereka panen cabai kemudian jual kepada muge. Muge ini adalah yang mengumpulkan cabai dari para petani untuk dijual lagi ke Medan, dijual keluar begitu. Itu kalau mereka ini pengakuan orang kampung sendiri ya. Kalau mereka timbang cabai yang hanya kurang Ya bagus Tapi mereka akan selalu mencoba untuk melebihkan Dari sisi apa mereka ambil Cabai lebih tapi timbangannya seperti biasa Nyokoh ke umpang 2 kilo Misalkan 100 kilo cabai Tambah 2 kilo drug. Walaupun tetap dihitung 100 kilo Tambah 2 kilo lagi untuk apa? Nyoha umpang Ha apa namanya? Goni dia dia bilang begitu. Bahkan ada yang lebih daripada itu, tambah 5 kilo. Kenapa? Tapi tetap dihargakan 100 kilo. Yang diambil punya petani lebih 100, dihargakan tetap 100. Kenapa? Nyok ini ambil untuk potongan karung. Padahal karung itu kalau di kalau dikilokan le on, guys. Cuma 3 on. Termas ini termasuk daripada apa? Mengurangi timbangan kan ya mengurangi timbangan itu hal dianggap lumrah dianggap lumrah itu kaum nabi syuaib seperti itu tuh pekerjaannya ya nah kita lihat apakah kaum nabi syuaib ini berlaku demikian contohnya misalkan ya apakah ini karena mereka susah perdagangan mereka susah atau mereka hidup mereka glamor dan artinya kehidupan mereka itu mudah. Kata Nabi Syekh, ini arakum bi khair. Jangan kalian kurangi timbangan, jangan kalian kurangi takaran. Kenapa? Arakum bi khair. Aku melihat kalian baik. Baik apa maksudnya? Ya. Arakum bi khair ay fi si'atin min ar wa kasratin ni'am. Aku melihat rizki kalian banyak. Aku melihat nikmat dalam kehidupan kalian banyak. Apa yang memaksa kalian untuk berlaku curang seperti itu? Kata Nabi Shu'aib. Padahal kalian hidup kalian berlimpah. Nah ini dia. Jadi kehidupan mereka itu berlimpah. Rizki mereka banyak. Nikmat mereka banyak. Enggak dalam kondisi bahwa kaum Nabi Shu'aib ini kesusahan hidup mereka. Sehingga mereka harus berbuat curang seperti itu. Demi menghidupi kehidupan yang sulit. Utang ganyan lebih leh. Mugai-mugai gaduh. Kuma utang ngegok dong sehingga dia mencari cara supaya melunasi hutangnya. Enggak, arakum bi khair. Kalian toke-toke ini penjual-penjual ini semua kalian kaya-kaya semua. Semua kalian dalam kondisi nikmat hidup kalian, mudah hidup kalian. Kenapa kalian masih berbuat curang dan berbuat seperti itu? Nah, ya. Ini pekerjaan kaum Nabi Syuaib. Arakum bi khair. Wa inni akhafu alaikum azab yaumin muhit dan sungguh aku takut terhadap ya azab yang membinasakan. Wafil hadis anin nabi ma azharah kaum al bakhshu fil mikyal wal mizan illa btalahu Allah bil quhti wal ghala. Dalam hadis nabi Imam Al Qurtubi menyebutkan bahawa dalam hadis nabi nabi menyatakan kapan saja dalam sebuah kaum mereka itu mengurangi timbangan ya tidak jujur dalam mereka berdagang ya maka Allah pasti akan menguji kaum itu orang-orang di situ dengan apa dengan kemarau dan juga harga yang mahal ghalat naik harga barang kapan ada kecurangan para pedagang ya di suatu tempat maka Allah akan memberi bala kepada mereka dua macam entah kemarau entah alghala harganya mahal harga-harga barang jadi ma, jadi mahal minyak goreng mahal enggak ya mahal enggak minyak minyak goreng saat ini mahal kenapa karena sudah kemarau yang panjang atau minyak goreng berlimpah tetapi harganya ma, mahal minyak goreng kuk apakah kurang minyak goreng di tempat kita? Banyak. Ada apa ini? Ada kecurangan yang terjadi pasti. Ya, ada kecurangan yang terjadi. Jadi tidak akan lepas ya. Apa yang kemaksiatan yang dibuat oleh suatu kaum daripada daripada akan ada ujian Allah yang Allah akan berikan bagi kaum bagi kaum itu saudaraku yang dimuliakan dan ini akan terjadi terus kalaupun umat terdahulu begitu umat nabi Muhammad berani buat demikian maka akan terjadi ujian yang sama bala yang sama diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala naudzubillah wa <tuh> ya <tuh> qaumi auful mikyala wal mizana bil qist ya kemudian nabi syuaib menyuruh kaum beliau apa Ya wa ya qaumi auful mikyala wal mizana bil qist. Wahai kaumku, ya, penuhilah oleh kalian takaran dan timbangan secara adil. Ya. Wala tabkhasun nasa asya'ahum. Janganlah kalian menjadikan orang-orang rugi, ya, merugikan orang lain. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Dan janganlah kalian berbuat jahat di bumi ini untuk merusak. Ya? Janganlah kalian berbuat kejahatan di bumi ini yang kalian itu bisa merusak, melakukan perusakan di atas muka bumi. Nah ini penting, bagus kita lihat. Nabi Shuaib cerita apa? Wahai kaumku penuhi takaran dan timbangan. Takaran itu apa sih? Are liter itu tak itu takaran. Mizan itu adalah neraca timbangan yang dia itu kalau hari ini sudah pakai digit bahkan kilonya berapa itu semua adalah neraca on kilo itu semua adalah neraca mizan. Nabi Syuaib mengatakan, "Jangan kalian berbuat kejahatan yang bisa merusak di muka bumi ini." Memangnya kejahatan apa namanya mengurangi timbangan ya kemudian mengurangi takaran, itu bisa merusak langit dan bumi. Kita lihat dalam surat Ar-Rahman. Allah mengatakan berfirman apa? Was samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Dan langit itu ditinggikan oleh Allah dan Allah menetapkan neraca bagi langit itu. Ada takaran khusus, ada neraca khusus yang Allah jadikan antara langit dan bumi ini. Wasama arafah wadu al mizan dan langit itu ditinggikan oleh Allah dan diletakkan neraca. Allah taatkan fil mizan, janganlah kalian melampaui neraca itu. Jadi langit dan bumi Allah ciptakan ini dengan neraca khusus dengan mikdar dan kadar yang khusus semuanya berlaku entahkah oksigen yang kita hirup entahkah darah yang memompa di dalam jantung kita semua itu neraca khusus yang Allah jadikan yang kalau seandainya itu berkurang saturasi oksigen saja ber, berkurang akan terjadi masalah dengan kita kemudian kemampuan darah dan memompa dalam jantung sampai ke ke, ke, otak dan kepala kita berkurang yang seharusnya maka akan terjadi kerusakan pada tubuh ini begitu juga di alam saudaraku yang dimuliakan Allah semuanya ada miqdarnya, semuanya ada neracanya kata Allah wa aqimul wazna bil qisti kata Allah wa la tukhsirul mizan maka tegakkanlah oleh kalian neraca itu setelah Allah katakan langit dan bumi ini ada neracanya dan jangan kalian wahai manusia melampaui neraca itu semua wa aqimul wazna bil qisti maka tegakkanlah neraca itu kata Allah ya tegakkanlah oleh wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan jangan kalian mengurangi neraca itu jangan ada neraca khusus maka kapan saja suatu kaum mereka hidup neraca itu enggak dipikirkan. Mizan itu dalam hidupnya enggak dipikirkan. Dalam dia berbuat di bumi ini enggak dia pikirkan dengan benar, enggak ditegakkan secara adil, maka akan hancur bumi ini, akan hancur kehidupan ini, betul. Kalau orang Aceh bilang menyetukang ke geuh siku, tukang enggak pakai siku lagi dia. Kalau siku kan jelas neracanya itu timang nih kajalah tapi tukang enggak pakai neraca lagi, enggak pakai siku lagi. Kagak siku kan? Kiban pegang rumah, inggeng rumah. Bahasa Acehnya inggeng, inggeng itu miring. Hancur tidak? Hancur. Allah telah menakdirkan kehidupan ini dengan neraca yang sangat detil sekali. Itu agama kita. Menegakkan neraca itu, menegakkan timbangan itu, takaran sebagaimana adanya, itu agama kita. Saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah. Nabi Shu'aib diutus khusus pada orang-orang yang enggak mikir neraca dalam hidup mereka, timbangan enggak mereka pikirkan. Diutus khusus kepada kaum itu, ya. Wala tabhasunnaasa asya'ahum dan janganlah kalian membuat manusia ini rugi, ya. Dan janganlah kalian menjadikan kerusakan di muka bumi ini ustad kalau saya mengurangi spek seperti apa? mengurangi takaran? tidak ini misalkan aspal ini itu speknya begini saya mengurangi misalkan 100 km saya buat hanya 99 km sudah jelas saya mengurangi daripada itu kemudian speknya juga yang semestinya ini semennya sekian kemudian harus kadarnya sekian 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 sesuai dengan perjanjian bahwa proyek ini dilaksanakan dengan speknya begini nih siap melakukan begini saya siap ambil ini tanda tangan siap seperti ini ketika saya bangun ketika saya bangun nggak bisa saya ikuti yang ada dalam aturan ini kenapa hantik peng hantik belanja Kalau Anda tahu bahwa proyek ini enggak akan bisa Anda lakukan sesuai dengan spek yang sudah diatur ataupun yang sesuai dengan perjanjian siap enggak sesuai dengan ini siap lakukan sebagaimana siap jangan ingkari janji tapi enggak bisa Ustaz kenapa ini dana yang sampai kepada saya itu udah dua kali potong ini proyeknya ini dimenangkan oleh si itu kemudian dijual kepada si ini saya orang ketiga, itu udah tiga kali potong, Ustaz. Jadi untuk saya bangun lagi sebagaimana speknya itu enggak bisa lagi. Jangan terima proyek ini. Ini menyalahi iman saya. Enggak mungkin saya mengurangi spek ini. Ya, enggak mungkin. Allah suruh kepada saya wa aqimul wazna bil qist wala tukhsirul mizan. Maka tegakkanlah, ya. Tegakkanlah neraca itu, jangan kalian menguranginya kata Allah. Saya nggak bisa, saya seorang mukmin. Ya? Kalau saya mampu mengerjakan sebagaimana adanya, saya lakukan kalau tidak, saya tidak bisa. Tapi Ustadz, kalau kita lakukan sebagaimana adanya, oke lah. Proyek ini memang saya yang terima langsung ini. Proyek ini saya yang terima langsung, nggak ada tangan kedua, tangan ketiga yang uh, disunat, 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 nggak ada sunat-sunatnya. Langsung saya yang sunatnya, nggak ya? ada orang lain sunat dulu. Tidak ada dipotong-potong sama orang lain. Tapi kalau saya lakukan sebagaimana adanya, itu untungnya dikit. Tidak begitu banyak. Kalau payah tabaya ke preman, preman dia Ustaz. Ya. Ya. Ada di tengah-tengah jalan, lu preman-preman kadang truk Ini apa? ya. Gimana itu Ustaz? Ya. Coba dengarkan ayat setelah itu. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Ini Allah jawab ni. Kalau saya melakukan sesuai dengan spek yang ada, sesuai dengan neraca yang ada, takaran yang ada, yang begitu harus secara ilmunya kita lakukan, bangunan ini harus berdiri bertahan misalkan 50 tahun, itu harus speknya begini. Nah, itu neraca secara ilmu di dibuat gitu ya. Tapi usah kalau saya lakukan seperti itu Maka akan sedikit untungnya Allah jawab Langsung Dalam ayat ini Baqiyatullahi khairun In kuntum ya, khai, Baqiyatullahi khairun lakum In kuntum mu'minin Apa artinya Baqiyatullahi khairun Ay ma lahu lakum Ba'da ifail hukuk bil qisti Akthar barakah wa ahmadu aqibatan mimma tubqunahu antum li anfusikum min fadli tatfif bitajabbur zulm ini saya bacakan apa yang disebutkan oleh Imam Al-Qurtubi beliau bilang apa? Ya. apa arti baqiyatullahi khairul lakum apa yang disisakan oleh Allah pada kalian bagi kalian setelah kalian memenuhi neraca dan timbangan itu semua itu lebih baik daripada Banyaknya kalian dapatkan dengan cara berbuat curang. Saya kalau berbuat curang enggak sesuai dengan spek, saya akan mendapatkan keuntungan besar banyak. Jelas. Ya orang mau berbuat curang begitu ya karena mau dapat untung yang untung yang banyak. Bayar ke premannya, bayar ke preman dia. Menutupnya le preman di sinan dalam proyeknya, benco. Kenapa? Baqiyatullahi khairul lakum. Kalau saya tidak mau bersabar dengan sisa yang ada setelah saya berbuat secara adil, maka itu akan sedikit ya, akan sedikit ya. Tapi Allah katakan Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mukminin. Bahwa yang tersisa dari setelah kalian berbuat kebaikan, berbuat adil, berbuat sesuai dengan speknya, itu lebih baik bagi kalian kalau kalian beriman. In kuntum mu'minin kalau kalian beriman. Jadi orang yang mampu berbuat sesuai dengan spek, sesuai dengan neraca, sesuai dengan takaran dan timbangan yang ada, siapa dia yang mampu begitu? Orang mukmin. Orang mukmin yang mampu begini. Betul-betul imannya dia jaga. Ternyata untuk kebaikan bumi kita, Kebaikan hidup kita, kebaikan bangunan kita, kebaikan projek-projek besar kita itu perlu kepada orang-orang yang muk, yang mukmin sejati imannya. Tapi sedikit untungnya Ustaz, karena dia sedikit untungnya, tapi saya merasa ini lebih baik karena saya mukmin. Tapi kalau saya enggak mukmin, ya yang baik itu yang paling banyak mendapat yang paling banyak untungnya walau caranya curang itu kafir itu enggak perlu iman seperti itu tuh yang pegah bawa yang god kiman yang god adalah pokoknya laba bela walaupun cara haji salah nya hana, nyan, hana perlu iman punya prinsip hidup begini enggak perlu iman itu enggak perlu iman ada si barang kasau je kafir biji orang kafir pun bisa seperti itu yang penting dapat untung besar walaupun caranya salah itu orang kafir bisa buat begitu itu enggak perlu agama, tapi yang perlu kepada agama perlu kepada iman apa? Saya berbuat sesuai dengan yang ada neraca yang ada yang semestinya yang seharusnya untung saya dapat sedikit, tapi ini baik loh. Kok baik begitu? Kan sedikit kita akan cari untung nih. Tapi saya orang mu'min percaya bahwa ini lebih berkah. Eh? Imam Qurtubi bilang apa? Beliau bilang ini uh, di dalam penafsiran. Uh, ayat ini kata beliau adalah bahwa aksar barakatan wa ahmadu aqibatan karena yang sedikit setelah saya berbuat jujur itu itu lebih berkah dan lebih baik akhirnya nantinya nanti itu di ujungnya akan lebih baik bagi saya dan juga bagi orang lain makanya maaf cakap ketika ya, kita datang melihat bangunan-bangunan yang dibangun atas nama projek pemerintahan sebahagian kadang kalau ada. Ya. Kita melihat bahwa bangunan sebentar dipakai sudah rusak. Langsung terbayang kepada kaum Nabi Syuaib. Langsung kita terbayang kepada wala tabkhasun nas. Jang wa aqimul wazna bil timbangan dan mizan itu betul-betul kalian jaga secara adil. Anda pegang bawah, coba Ustaz, kita pergi ke Melabuh itu, kita pergi ke Aceh Selatan itu. Ukuran jalannya itu enggak goyang sedikit pun mobil. Jalannya itu enggak goyang sedikit pun mobil. Jalannya lurus dan bagus. Ya, itu medeng iya pak jalan waktu itu hujan macut. Kalau turun hujan, tempat kita tempat hujan, maka airnya langsung sudah ke samping. Enggak ada yang ada di situ. Bagus. Datang yang tahu pegat. Siapa yang buatnya? Kafe Ustaz. Awak awaknya si awak Jerman ya, awaknya awak Jerman diawasi dengan enggak dia awak Jerman. Ya, ukuran payah lama selesainya. Kenapa? Speknya khusus. Saya pergi ke Aceh Selatan, turun itu dibilang bahawa Cina kalau Ustaz jalannya, Cina kalau dia ni, eh? kibana kalian. Nah, jauh beda dengan jalan ke jauh lain. Beda saya katakan. Nah, dari kerikilnya saja lihat Ustaz ni kerikilnya seperti apa. kerikilnya itu dicuci dulu, dibersihkan semuanya baru dipakai untuk jalan. Kalau enggak enggak, kalau enggak enggak dipakai. Betul-betul di -betul dijaga kerikil yang dipakai untuk ini. Jangan bercampur dengan apa-apa. Itu adalah auful mikyal wal mizan. Memenuhi takaran dan dan timbangan. Ukuran takaran kerikil ini kalau ada di dalamnya itu masih ada lumpur dan yang lain, enggak bisa pakai. Bersihkan lagi. Ulangi lagi. Siapa yang melakukan itu? Sayang kita kan? Malah ya nyok. Padahal agama kita sampai kerikil yang seperti itu dipertimbangkan. Yang kerikilnya nyok. mana ayatnya? Ini ayatnya. Lo haji lo pakai kerikil menyenalu Allah mu amabe amabe menan pakai kan? Kebukahlam Quran baik pakai kerikil amabe. Ya. Jangan pakai kerikil berdebu atau bertanah liat. Mana ayatnya? Ini dia. Wauful mikiyah lawal mizan. Penuhi takaran dan timba timbangan. Ini dia. Sampai dia turut. Ya. Makanya kata para ulama kita dulu. Uh, maaf, Ibn Masud bilang kalau saya tidak salah beliau bahwa apa saja masalah dalam kehidupan hari-hari saya, saya akan dapatkan solusinya ada petunjuk dari Al Quran. Kok bisa ya? Kita tanya seperti itu, ya. Apakah memakai takbuk tak kita kurangi semen dalam bangun sebuah bangunan itu ada aturan dalam Al-Qur'an enggak? Ada. Hanggebi pengurangi semen mana ayatnya ini termasuk ayatnya. Ya. Begitulah cara ulama melihat kepada solusi, melihat kepada Al-Qur'an sebagai petunjuk. Nah. Kemudian kita lihat saudaraku yang dimuliakan Allah. Qalu ya Syuaib, As-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una au an naf'ala fi amwalina ma nasya' innaka la antal halimur rasyid. Nah. Ini kan dakwah Nabi Syuaib ini. Beliau ajak iman dulu. Beriman, setelah itu perbaiki gaya hidup kalian, perbaiki tren hidup kalian, kebiasaan hidup kalian yang salah. Nah, orang akan mampu memperbaiki kehidupan yang yang, yang salah kalau seandainya dia kalau seandainya dia imannya sudah kuat, imannya sudah bagus. Lalu kemudian kaum beliau bilang apa? Kalu ya Shuaib, mereka menjawab, wahai Shuaib, apakah solatmu itu menyuruh apa? Menyuruhmu untuk kami membiarkan atau kami meninggalkan apa yang disembah oleh orang-orang tua kami? Atau solatmu itu melarang kami juga daripada berbuat sesuka hati kami pada harta kami? Mananya apa? Kaum Nabi Shu'aib, apa Nabi Shu'aib itu terkenal beliau itu banyak solatnya. Beliau banyak solat, menjaga betul solat beliau dan banyak solat sehingga di kaum beliau beliau dikenal orang yang bawa Nabi yang paling banyak solatnya dan pekerjaan beliau adalah nampak sekali beliau menjaga betul solat beliau. Sehingga ketika beliau melarang kaum beliau, jangan kalian buat sesuka hati kalian dengan harta kalian. Tidak bisa kalian cari untung sesuka hati kalian. Uang-uang saya, proyek-proyek saya, dagang-dagang saya, apa urusan dengan anda? Saya cari untung untuk saya sendiri, yang saya buat rugi bukan anda, orang lain. Urusan anda. Apa urusan anda? Saya dengan ada pihak yang kedua, untuk apa anda ikut campur? Misalnya begitu. Lalu mereka menuduh bahwa Syuaib engkau ni kan tiap hari solat. Apakah solatmu itu yang menyuruh kami untuk menyuruh kami untuk meninggalkan kebiasaan kami menyembah berhala, berbuat syirik yang seperti itu dan juga solatmu itu melarang kami untuk membuat sesuka hati kami pada harta kami. Penyan. Sehingga Imam Al-Qurtubi mengatakan bahawa di sini kita tahu betapa bahwa memang solat itu Mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kalaulah benar Nabi Shuaib betul berjaga solat beliau, betullah beliau juga enggak bisa rido dengan melihat ada kemungkaran yang terjadi di sekeliling beliau. Beliau enggak rido, maka beliau harus ngomong, harus bicara, harus memperbaiki. Karena orang yang solat dia tidak melakukan kecurangan dia tidak melakukan maksiat dan juga dia enggak bisa meridai ada maksiat kecurangan di sampingnya. Maka kami bersedih mendengar. Ada yang cerita begini Ustaz. Ada kadang itu penjual, penjual-penjual kawan-kawan saya, ada yang cerita pada saya, kawan-kawan saya yang jualan itu. Itu kalau azan tutup kedai Ustaz, pergi salat. Tetapi buat lagi biasa di dalam. Balik lagi ke tempat dari solat, Di tempat dia pekerjaan curangnya lanjut lagi Karena yang benarnya di masjid Yang curangnya di toko Beda-beda itu -beda, yang udik pilah-pilah Pilah-pilah udik di masjid dengan udik di toko Saya sedih sudah saya lihatnya ya. Itu kalau azan hanjut Hanjut tinggal semayang, hajat Hanjut tilat Tidak boleh terlambat tuh. Tetapi di tempatnya seperti biasa dia Kaum Nabi Syuaib saja tahu bahawa solat Nabi Syuaib itu menyuruh beliau untuk menjadi lebih baik, menjaga kebaikan. Solatmu itu ya, yang menjadikan engkau menyuruh kami meninggalkan apa yang kami sembah, kemudian meninggalkan apa ya, apa apa meninggalkan suka suka hati kami untuk berbuat uh, uh, di dalam harta kami. Dan di sini juga perkataan daripada kaum Nabi Syuaib berbuat sesuka hati kami pada harta kami. Ini prinsip apa ini? Dalam ekonomi ini prinsip siapa? Prinsip apa? Ekonomi kapital kapitalis. Ekonomi kapitalis prinsipnya begitu. Bahwa tidak ada sesuka hati kita mau diapakan harta itu untuk menghasilkan untung nggak ada masalah. Nggak ada hana rem macamnya, ya. Nggak ada remnya itu, suka-suka hati. Suka suka hati kami kami cari untung dengan cara apa? Mau kami investasi tempat judi, mau kami investasi untuk jual minuman keras, mau kami buat apa namanya uh, uh, investasi bodong entah macam macam itu. Ya, suka suka hati kami kami pakai harta kami demi untuk menghasilkan untung. Nah, ini kaum Nabi Shoaib seperti itu mereka hidup mereka. Dan Nabi Syuaib katakan ini araku bi khair aku melihat bahwa nikmat dalam hidup kalian itu banyak. Jadi orang-orang yang berbuat curang seperti ini jangan kita pikir mereka hidup miskin enggak, mereka berserba melimpah hidupnya, mewah hidupnya. kaum Nabi Syuaib mewah hidupnya, tapi hidup dengan cara begitu, kecurangan. Jangan kita pikir asal ada kelimpahan, kemewahan itu sudah bagus sekali hidupnya, sudah luar biasa, ya. Enggak, kita enggak lihat kepada kuantitas kehidupan. Banyaknya yang kita miliki, tapi agama kita turun. Ajaran nabi itu datang untuk memperbaiki apa kualitas hidup kita, kualitas harta kita, kualitas harta kita yang seperti ini kita dapatkan dengan cara apa? Kalau mendapatkan yang banyak, orang kafir pun lebih banyak daripada kita. Kalau kita melihat bahwa kualitas hidup kita itu diukur pada kuantitas yang kita miliki yang dimiliki oleh orang kafir lebih banyak Elon Musk lebih banyak dia kemudian Mark Zuckerberg lebih lebih kaya daripada kita tapi agama kita mengukur adalah Bapak menghasilkan yang seperti ini itu caranya seperti apa itu yang menjadi ukuran kami bukan berapa banyak yang Bapak dapatkan berapa banyak yang Bapak miliki tapi Agama kita menyatakan apa? Begitu banyak Bapak dapatkan dari mana dan seperti apa caranya Bapak dapatkan. Itu agama itu. Itu ajaran Islam, itu iman. Sehingga ini menjadi kualitas berbeda. Walaupun kita menghasilkan sedikit tapi kualitasnya berbeda dengan orang kafir. Di sini perbedaan kami. Orang kafir mereka mudah kaya dengan cara apa? Investasi suka hati mereka dengan cara yang walau dengan cara menipu di tempat perjudian Las Vegas misalkan itu tempat di mana putaran uang luar biasa orang kaya banyak tetapi di situ perjudian luar biasa bagi kita itu nah orang Islam mengatakan apa itu cara investasi dengan cara berjudi kami nggak ada anggap itu coba investasi secara clean bersih tanpa ada bentuk perjudian tanpa ada bentuk sesuatu yang seperti itu bisa nggak nah, Islam itu mengukurnya seperti itu ya sehingga Nabi ⁦ Beliau diutus bukan pada kaum yang fakir, miskin, hana nak, kan? Nabi Syaif diutus kepada orang yang hidup bergelimpangan, mewah. Mana masalahnya kamu akan mewah hudibnya? Apa yang perlu agama hai kamu? Nah, agama mengatur kualitas hidup. Bukan Kuantitas. Saudaraku yang dimuliakan Allah. Janganlah kita berpikir asal sudah banyak, asal sudah kaya, nyen kagawat urung golong tunte. Asal sudah kaya, sudah banyak, sudah baik orangnya, sudah bagus, belum tentu. Pertimbangan kita dari mana caranya didapatkan harta ini itu. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi warzaqani minhu rizqan hasana. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Qala wa hay kaumku Coba kalian pikirkan kalau seandainya aku memiliki dalil bukti yang nyata daripada Tuhanku dan Tuhanku telah menganugerahkan kepadaku rizki yang baik Tidakkah aku menyeru kepada kalian? Nah, Nabi Syuaib balas, men, balas menjawab. Mereka mengatakan Syuaib, apakah solatmu, ajaranmu itu menghalangi kami untuk atau menyuruh kami supaya kami tinggalkan agama kami, kemudian kami tinggalkan sesuka hati kami membuat berdalam harta kami? Nabi Syuaib mengatakan bahawa, wahai kaumku, kalau aku sudah punya bukti yang nyata, daripada Tuhanku dan aku dianugerahkan rizki yang baik. Nabi Shoaib juga memiliki rizki yang banyak. Nah ini dia. Nabi Shoaib bukan orang miskin. Nabi Shoaib orang kaya juga. Beliau juga punya. Ketika ngomong seperti itu bukan gara-gara beliau nggak punya apa-apa. Beliau juga punya. Allah berikan kepadaku rizki yang baik bukan dengan cara curang. Allah kasih untuk untukku. Nah, kalau aku sudah memiliki, sudah tahu ada ajaran Allah, ada dalil bukti yang nyata dari Allah, wahyu diturunkan kepada aku, dan aku dapat rizki juga dengan cara yang baik, apakah aku tidak boleh melarang kalian itu? Bukan aku larang gara-gara, aku tidak punya apa-apa, lalu aku larang supaya aku dapat bagian dari kalian. Bukan, Nabi Muhammad mengatakan, bukan yang aku sampaikan adalah kebenaran. Aku diberikan rezeki yang baik oleh Allah, bukan dengan cara curang aku dapat rezeki kok. Saya dapat hidup juga dengan cara yang benar saya buat. Karena saat ini orang akan berpikir begini, kalau kita enggak berbuat curang lagi Ustaz, tanya oh, anak perempuan apa. Ya, kita enggak dapat apa-apa. Kalau kita enggak mau bercurang-curangan ber, apa namanya? mengurangi-mengurangi atau yang yang seperti itu. Kita enggak akan dapat apa-apa. Nabi Syuaib mengatakan enggak. Nabi Syuaib yang berbuat secara jujur beliau juga diberi rezeki oleh Allah kok. Kenapa kalian takut? Nah, begitu kata Nabi Syuaib. Kemudian wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum dan aku tidaklah menginginkan untuk menyalahi kalian dan melakukan apa yang aku larang. Nah, mereka mau pada Nabi Syuaib supaya Nabi Syuaib juga jangan larang-larang kami lah. Ikut seperti kami ikut. Nabi Syekh mengatakan enggak mungkin aku aku menyalahi apa yang sudah aku larang kalian. Aku berbuat seperti yang aku larang. Enggak, enggak mungkin kata Nabi Syekh. In uridu illal islah. Tidak ada lah yang aku inginkan kecuali adalah memperbaiki mastata'tu semampuku kata Nabi Syekh. Aku mengajak kalian berbuat baik ini adalah semampuku. Selama aku mampu untuk mengajak Mengatakan yang benar Aku akan katakan Kalian mesti ikut Enggak kalian ikut Aku hanya mengajak semampuku Wa ma taufiqi illa billah Dan Allah lah ya, Yang memberikan hidayah Yang memberikan taufiq ya. Alayhi tawakkal tuwa ilaihi unib Kepadanya aku bertawakal Dan kepadanya aku kembali Nah, Lihat seorang Nabi Tugas seorang nabi itu adalah mengajak dan menjelaskan kebenaran. Tugas ulama juga mengajak dan menyampaikan kebenaran. Selanjutnya kita yang tahu ke agama-agama ini, kebenaran ini, ikuti dan nabi serta ulama tidak akan mampu memaksa siapapun untuk mengikuti kebenaran itu. Nabi juga seperti itu. Wa in uridu illa al-islaha yang aku inginkan tak lain adalah untuk memperbaiki, memperbaiki, memperbaiki. Itu tugas nabi, itu tugas ulama. Kalau nabi enggak memperbaiki, siapa lagi? Kalau ulama enggak memperbaiki dan bersuara terhadap sesuatu yang salah di masyarakat, siapa lagi? Dan ulama hanya menyampaikan dan mengajak